بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Mara muslanga o kurandamma, o dina wurondo wuru bane masalanga. O gira watuno, o gira warana xube, o na ra wutuno ngani. Aywa, o ti biranbe, aywa, dingira waxatin pankaran ke toxo, ken ŋa ni ma kena bayi ke, a ga da kanon gabe ndagandi go ke dangani, aywa, Hormozonu do ma kena kadon dangen palle, aywa, da haren ŋara i go ke nanti i go ke nalli, i go ke gadi biranbe, aywa, yaxare ke a do yugo ke da me kuɲi, ken palla da yugo ke tuwaxulle di, ken ŋa ni jagundana yugo ke. Nanti i ke yani, aywa, tunga ɲugo no umanu remmen ŋa, aywa, ke ni i yaxine Hormozonu, ke bane ni i yaxi lemme ɲa yi. Aywa, jagundana ke ɲaxaliti ken ŋa siringani, a di mama ni tiga, yo ken palle, aywa, a da bito sikki me ɲi i banŋen ŋa. A da bito sikki me ɲi i banŋen ŋa a seriya, nanti ke wa dagana, aywa, Sami banŋen ŋa. Aywa, ken palle, aywa, tunka ɲugo Hormozonu a do tunka ɲugo ma kena, aywa, i da soroku, aywa, i di i manko ku sikki. Bawri i da kuttu ku wara, i manko ku sikki haxa toxi maxa. I da i manko ku sikki xiri, ni tirindi, nanti alhala ŋa ni kebe, gollu bure ke wucce noxondi i ga da kebe deberi. Aywa, i na moxon ko. A do, aywa, i ga da kawa kontan pibe ŋa ra noxondi. Woti sere bane wano ŋa ni, kebe ga ɲa ga da ma kena bayi ke bucine nambara nanti le ɲaxaru ŋi ke maxa gi yoru ɲani ya sere murunu bawri ken ni a hunu kire ke masahanten ni. A ga mulla i na ɲa bindane ŋa ko takura ŋa ni i na golle go muru nda hibe kita i do yaxe kena dumun na hatte i na jarate. Ken ɲi go haga kande sasa geri moxon ko. Yo xa i me ɲi ga tu hila. A buguti moxon cu, a magi moxon cu ko nona duguta. A ga duguta i moxon ko ŋa. Aywa, o ti ma kena bayi ke ken ŋa ni waxatin pankaran ke ti hoy. A da tu nanti ke yugo kundo a ɲa ga da kollu bure ɲaŋi ya janka. Ken palle, a ti na lobon kiniya, i kewi i tambon tukone di i na keri. Bawri, ke ga da tora be soxiya, i ra nta tora ke kiɲe kono na kiɲa i hatamanŋa. Bawri i da Alla ko yigo ŋa, xa yigo ma ɲa Alla tuwanay. Ke jagundana kunda ɲa hakkilante a gidi xobo bakka maxa nan digi gaga surakanuwa. Ke yigo halle gencinŋa, a ɲi gollu bure ɲaniya. Ke yigo halle, aywa, a ɲi golle bure ɲaniya. Aywa, tincigi i na keri. A ti dangani, ke ŋa ni yigo ke. A ti ya murni maxa nanti maxi keri. Aywa, i warni hiyogo koni da. Aywa, kaba kontan piɲani. I na biro xote mexi keri mi. A ga da ken ko nanti mexi keri, kaba kontan piyogo ɲaŋiya. Aywa, kaba kontan piye ke ncigi i na ken koni dangani. A ga da ken ko, ma kena xusanta ta dangani. Aywa, nanti i bayi ke dangani, a na duroxoto, a na wara. Aywa, a na, a ga ti kaba kontan pi ke be a na koni da hila. A ga na duguta ken ko ŋa ke be ga da lingi i bayi da, i bayi na ke ɲaŋi. Izan i bayi ke ta danga ti basintere ke ŋa ni waxatin pankaran ke ti hoy. Aywa, ken palle yigo ke xusanta ti. Ke ŋa ni ma kena ta dangani. A do tunga ɲugo Hormozonu, ya ga ti kaba kompo ke be a na xibare ke koni da. Aywa, a ke ɲi moxsanti xannen ke to a ti, i wa waxati ke be ri a tunka ɲugo xoro. A ga do ma kena do Hormozonu. A ti ya murni maxa. I ga na kaba kontan masalan ke koni da. I na duro xoto, i ga na Masalan ke ga na gemiya su, ken na ɲa sababu wa i ga yanpani maxa. I ta dangani, i ta ga na gemiya su wa yanpana maxa. Aywa, a da xibaaren joppa ga kammana ko, digame ke di, a da koyi digame noxon di, a ti xa tuwaaxun na ledi. Nanti waxati yogo dangi. Waxati yogo dangi, a wucce ma dura lato siri. Aywa, wuro noxon di, aywa, hanka xoru ɲa n giri. I kun ga serene hibeyi. Aywa, ma ille n ga ri ni kere. Ille ke ga kere. Aywa, a ti i di i moxon curondi, ni ka ha ŋutuna a berti i karanga, ken ŋa ni gawallen ŋa, i di gawallen ŋutuna a berti i duwa, i setu i sin kamma. I di tamme ŋutu, i bugu nanti wa daga na wallen ŋa nan daga xaɲe. Aywa, a ti ga daga an ga sedene hibe. Aywa, i do jama yogonu da me ɲi killen di. I di tirindi i ga daga na dingira be. I ti dangani nanti i ke i daga na xaɲiya. Aywa, i kun xa ta a dangani soroku ti i ke dangani. Aywa, nanti su ɲa me dangani kappalle mo. Aywa, i su na hayi i n daga do me xaɲira ke. Aywa, a ti do soroku i ke yi, i ɲa taralle mo i ga daga na xaɲira ke. A ti i ga daga ke ga me an ga sedene himbe yi. Aywa, i xusanta hirige dinka i go ŋiri. Hirige ken ni yelin xoore i ko ay. Aywa, i da ken pirige ŋiri. Hirige ke i giri ŋiri, i su xusanta toronŋo hirige ke. Hirige ke wuri i kaane. A ga wuri i kaane, aywa, a ri kanpon baya. A wa tini wa tallan kanpini ba wuri hirige ke. A ra nta kanpini siri siri ŋa ni kanpo ŋa yi de, xa ke ŋuruno. Yo, i toxo ke ɲi, i wara batte ŋa, i wara batte ŋa. Mi ga ri ni kiɲe gunjola, i kiɲen palle gunjola ke. Aywa, ma hunto ho su ŋeri ken gunne di no ŋa ni. Aywa, jixantano ŋa ni. I toronta xanne xadi. Aywa, a ga nta ti o ɲatu kuŋeni ni ɲadu honu kuwa. I toron na kumbaneno wa kusu kusu o xannundi. Aywa, a do gundu hotananu xasa xannu. A ti ga kene ken dingiray, i ga ntetu i ga ti karabe. Bawri i wuru siriŋani legarnunŋa xuse xuse maxa intaxati i ga karabe. Yo, daxun xa digindiya. Daxun xa digindiya i ri sinu ku koppa. Nanti in jage i ga giriti karabe. Epe biranbe i gara ken xanu nanti wa sagine. Aywa, an ga sedene himbe, ken ŋaxatiya, toye xote go xusanta ɲa. Toye xose ke ga deberi, daxun tandan digindiya. Aywa, i kun ɲi mele seme, i gan xawa hibe deberini. I kun kun i da simma nanti peut-être daxu ke a warini i keri. I tati ga hibe deberini bawri yaxenta jixay, i sunun xa daxunten ni, i kun ɲi men daxunten ni. A ti ga ken noxondi biranbe, an ga senne himbe geri men ŋutu latoyendi. I xusanta sine yogo ŋeri. Sino hilli. Sine, a ga xo sugumma. Gundu hoy go na ga xo sugumma. I da kumpulli ŋeri, i wa sangana noxu yogo i latoyendi. I ga kara kebe, tillise yogo bambanten ŋa no ŋa. Tillise ke karanŋa, aywa, dakabananci yogo a sitinten ŋa tillise ke karanŋa. Aywa, i ga da ken ŋeri, aywa, jigidan kose kutebe geniya hobugu ken ŋa. Bawri siga no xobe tillise ga no a ra wa ɲi soro wa na no ŋa. I xusan tolongo ken tillise katta kudaŋani ni wa ji kitana no ŋa ni na ji ke mini, ken palle i na sagedi i halle. A ti i di kapalle mokisu i su tolongo ken dingiray. I toxo i do terenden ŋa me, ki ga kiri karna daxun digintengiya, Suyidun kiri karanto ɲani, ku ɲimme kiri karanto ɲani. Yoga Alla honnan ciraxundi, a di ɲoxoni nta tayi, i na sinne kamma, ken ɲa ndo a na hankan kini a honne. Aywa, i toxo kundu ɲi, i do dege ke ga mi. Aywa, ni garni kiɲe tillise ke noxunŋa. A ti ga kiɲe tillise ke noxunŋa. Xo maxa ɲimme ga tu moxo be. Nda xunŋa na ɲa ga na digi serenŋa. A ga tinto an parni heleke. Yini yogono no ŋani an ga na kengere, an ga simmana nanti bawri ŋa na kiɲe ke dingiray. Ŋa jinke tanano. Awa ko an taxa do hakkile kitana xadi. A ti ken di kita to an belaxun kamma. Aywa, i geri, i ke xusanta tolongo tillise ke raxe ɲa direct, nanti warni ro. I ke tolongo tillise ke raxe ɲa direct, nanti warni ro. A ti geri, i da yaxan bane go ŋeri. I da yaxan bane go ŋeri. Yaxan bane ke a gemuyen cababunda, an ti noxo xason pinna bogunte ɲani. Yaxan bane ke karanŋa, yaxanne yogo wa karanŋa. Yaxanne ke a ga alhala kebe di, an ga na ŋeri a noxo xeyla moyinte ɲa. A ti ga hayindi kati yaxare ke. Ken batti bane suri yaxare ke xanuyen xusanta yanqi sondomen di. Na ɲi xa daxun diginten piya, an ti na harni keriya. Xa i geri ke yaxare ŋeri alhala kebe di, masha Allah. Tigen Alla danŋa, Alla kebe gedi hadamarenmen taga, na tege moxon cirondi. A ti yaxare ke xanu yelli sondomen ŋa. A ti ken batteri i kuɲindi yaxan bane ke kamma, i da kuɲi ti silamaxun kuɲinden ŋa. Yugunne ke, yaxan bane ke, a ta a da kuɲinde ncagandi maxa. Ken palle i ta dangani i ti axal Arab, ay ŋaxi Arabe yugo ke. An ken ni koy. Meni xa alhala nan dangana an ga ke dingiray. Wa ke yaxare be xa gan karanŋa xadi, an meni ni ke yaxare xay. A ti ko ke di men jimindi ke ŋa ni yaxan baren ke. A di men demindi ken palle, a di delle ŋutu kamundi. Après, yugo ke ti dangani. Aywa, a tandin tirindi, xa sadin ga njabini, n xawan tirindini. An ken xa ni koy. Aywa, si ke bi ga da maxa, meni simmene nan da ke si, ay, alli meni do meniya. A ti ti yugo ke dangani. A ti ke toxondi a nanti Hammadu bunul Fazari. I ke toxondi ken ɲa yi. Aywa, si settanan xoore be ga no ŋa ni soronga maxan kutunu nanti Hammad ibnul Fazari. A ti ke ya ni ken ŋa. A ti ke ya ni Arabun do me naxa. Yugu siru xoru benu ga ni settanan xorun ŋa. I bane ga komo karagi sere sigira ŋuttu. I ke ya ni ken ŋa. Yo, a ti xa o buguwa, o nanti o warni xaɲe. Yo, xa daxun nan digindoyi, mo ga tinto nanto warni heleki. Alla di ɲa o da xa tantilli se ke ŋeri, a do si ke ga karanŋa, o jikki sere maxa o tontolonŋo yere ma Alla sa, o wa sere ɲini yere, o ga jikki tena maxa, o ga jike minni. A no kisi kallen ŋa ti Alla i be ŋa. Yugo ŋeri ken digame mugu, a ti yugo ke, a ŋeri ken digame mugu, a tirimbe kati yaxare ke. A ga tirimbe kati yaxare ke, a ti yaxare ke be dakkabana ɲaxare geni, yaxarin gemunte geni. Yugo ke xusanta ti yaxare ke dangani. A ta na duroxoto wani haqqu toxo. Alli ti jimbullen ŋa katta ku dangani ku wandi mukku, Alla mukku surugeniya i ga jimminni. Aywa, a ti yaxare ke ga daga a do jilli, a do yigandun xari. A do jilli do yigandun li, a ti xa yaxare ke ga giri, ken ni ɲi, doroke xoore be ge ya wa xilini da batten ŋa. Xiri maxa an ti na xoxe ɲaana yi, a ga ɲin cere hutana. Yaxare ke me wa jan kamma. A wa dagana. A ti yaxare ke, Ay nte ke gemunten ŋa ni alhala kebe di. Aywa, kitabu gumen ce ken kamma. A ti yaxare ke daga a sanki kunŋa. Yo wucce ga kallari, a ga rini. A kitti tendi, yo ke go wa kendi, jumbulle ɲana kendi. Nogen banŋen ŋa, yo ke tana wa kendi, temeren do xati ɲana ken xa noxondi. A do gundo ho ciyo. Aywa, a ti yaxare ke da giri. Aywa, i ke ma kiti ji ke do i ga ho ke i ma ke ta ragana yaxare ke, bawri yaxare ke ga giri a da beriya. Yo ga tellement ke ke ya nga sigiro yaxare ke, yaxare ke xanu ngari haqilen di sondo mendi. I kori gande ke do ji ke ragana yaxare ke. Yo mara muslima o kurenda ma. Tinga wurondo wurubane xisanga, inshallah. Wa sikere ti Allah tunka hunda hon nan tira hunga. Allah gana xanu tatana, inshallah. Mo gari nan masala hunda kutendi. Axa do terinke sire. Arna fahmen nondi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mara muslima o korenda ma, wujino wurondo wurubane masala. O gede wara noxu be o na ra wutuno. O ti digamen noxondi biranbe killi maxa saxanu ku sikki tunka ɲugo rumuzoni a do makena. I ga ti soro ku sikki na li i ni moxon ko, i ga ɲi golli geri na habe kita i kille ke di, i golli buru ɲaŋe ke di. A do hinu benu ga ɲaŋi danŋa a ken geri ku ɲimme kafi buru ŋa ni, i na li na li kum dantaxe. Aywa, a ri na li bane kande ke li moxon ko, janxa ke ɲa ɲi sere i kebe geri makena bay ke hey i bucinnun birenŋa. A gari jambe ɲana a nene nanti ken ni ken ŋa golli murini nanti ke hajunŋa golli ɲaŋana ŋa. Oka hille garunŋa a ri na raga nan daga toro bawra ken da koy nanti i ni yaxannun bane a heyni. Yo, a ri moxon ko mi ga ri na tirindi a yaxanna heye ke di a ra meni do meni kita ken noxondi. Eywa, a ri moxon ko furtututu janxa a ke ɲandi sababu ɲa gara gollu bure ke ɲa ma ke na ke bayi ke, ke ŋeni waxati pankaran ke toy. A gara tu nan ta yani, aywa, a ri na nti i na killen kiniya i ni i na keri. Yo, a di xanjo nanti la doroxoteni wara i warni masala yogo ko gelli ke masala ŋe xibari ŋa ni kafi e ni toxono ŋa ni. Yo, i tay an bismillah, a da joppa gi moxon kono. Aywa, digamen noxondi mo garini kine a ke ti, aywa, i ga bugu nan daga xaɲe i do i kappalle mu yogonu. Dakkun digindiya i tinto i ga ɲi helekini dakkun maxa. Yo, i ga daga do xaɲe ho kebe i maxa ken kita. Yo, an ga senne himbe wucce ga kalla, i kun pammintaxu ti sage ɲayi. Yo, xa dakkun diginte ŋiya, inte ti garna ɲa moxo be, i kun ɲimmenu a di seti honu ku. Yo, a ti ga ken noxondi, i xusanta tillise go heyna kane latoyendi. Tillise ke karanŋa dakkabananci yogo wa sitini a kara. Aywa, i kundi tanjondi nan daga kati ken noxo a xa tanjoyende be geni dakkun diginte ŋiya kiri karen joyende ɲeni. I ri keta mi garini kiɲe, aywa, axi kapalle muku kun toxo noxu bane, kara yogoy. Aywa, yogo kebe imme ga kamana xibari ke ko a ti ke xusa kande. I geri, i keri a nanti warni ro tillise ŋure joye maxa kundunŋa katta puranŋa ni mina ji kita. I na sere ɲinonŋa, i na ji kitiya, i raga dumun na hana tey moxo be. Bawri jimpay ke, a wa gelli birantaxunde mande hoyo goyi ti Alla i denŋa. Hadamaren me su geri jin pakke be ga an petendi. A gana lampu nan kiɲe degere yogoyi an do kalle ɲantintana. Gella gana ɲi waxati ngana kiɲe. Donc gella gana ɲi waxati ke gama kiɲe haranga makara tampiye ngan kitana siringani. Allahu subhanahu wa ta'ala imme digame ɲani ti, "وجعلنا كل شيء من الماء حيا." A ti da hoho su ko humanten ɲa Ŋeli ntan poyi bakka jiɲe di. Aywa, i go ke a ti gari kiɲe tillise ke wure, i ri ni yaxanbange munte i go wa taxunu tillise ke wure. Aywa, yaxannange munte i go xawa karanŋa. Aywa, i gedi kuŋeri, i go ke megge muye ɲani, a tangana ŋirani xo xason pinna bugunte. Yo xa ten kutanga dakka bana ɲaxare kebe xa ga no ŋa, an ga na ke ŋeri, a nan cimmandini xayla moyinte ɲeyi. A ti biranbe i ga fayindi katti yaxare ke yi, ken battiri yaxare ke xanu yelli i sondonmen ŋa. A ti i da yaxanbane ke kuɲi, ti silamaxun kuɲinden ŋa, yaxanbane ke da kuɲinden cagandi maxa. A ti ti yaxanbane ke da ŋa ni maremme arabe an ken ni koy. A ga alhalalun na kan moxo yere. Ke yaxare xabe gan karanŋa mini xibaren do a na xa an da xa naxa. A ti geri ken ko yaxanbanen di i me delle, i delle ke jiminde ɲiɲen di. Ken palle wucce ga kara a ri me ŋutu. An ga ba sere simmanon xibarun po gabe i na ko alhaladi. An ga na digamen cediya. Nanti nan jaabi direct batendi kundunŋa i simmeneya i gan xawan jaabini moxo be. Digame gana konandangani taxasi digame ke kamma sadanga digame ke jaabini. Parce que waxatinu wa serenga digame go konanda digame ke koni moxondi an kella wa fahamunu digame an gari ɲange ɲani. Yo xa jaabi do ke ga rini joyi maxa direct ŋani ken ɲanci ke a ho gabe muskila nga roni di. A masala i goni kanga i godi i yaqqe do menaxa. A ɲaqqe ke haju yogo ra wa kiɲananga, ewa, tirindinde karanga haju ga hoygoy. Yo, xa ken paxililla ke gari kine moxo be a ra warni kattanga a ra wa ɲine anga dingira yogoyi a ga nan tirinde ken dingira yi. Ewa, a ga na ɲi ho ke gantan karanga saxamoy ke ra walla gana. Aywa, a na xusa an tirindi ta ken batte di, an ga na tanga jaabini. A na xusanta ta dangani masailandi nanti, aywa, ho nti maxa, mais a ga konni koni moxo kebe di yaxare ke wa mamene. Ma ken ga he, an na butu ma an ta jaabini. Yo xa, et pourtant ke digame ke konandangani an ga na ɲa an ga na simme. An geri ngeri an kapalle ɲaxare ke a garan tirindi ke ho hulani. A ra wa ɲini a hajuwe. Hara ga na ɲi waxatinu wa yogonu xa no ŋani, aywa, hari haju ga he, i tirindinden nan gaba kun xawano. Yo xa ken ni sere su di moxo ay. Aywa, a ga nan tirindi hara ga na gama gama ŋa an na simme. An da ɲi, est-ce que o ke gere nke tirindi kundu sasa ma kitin ke maxa? Saxamo illa willa gana. Yo xa an na simme xadi. A ra wa ɲini a ke ɲimme haqilla ke wa ke lagana, me gella gana ɲi a haqilla ke ganni ke laga, est-ce que a warni nin tirindi ke jamadi ba? Yo, ou bien a ra wa ɲini haju xoto xoto yugo an cigi ke ɲan ciga gerin tirindi ke tirindi moxo yi. Yo, ken batte da an ga ɲini an xa haqile ke gana hamu, Allah wa kona da nati ya daga ŋarni. Barni kattanga sasa kun ŋarni. A wa dagana a ɲaxalinte ke wa dagana. Aywa, an xawa gilli an na daga sagata. A ga an xawa mi hamunu moxo be xana mi hamu kundunga. A ga an xawa mi hamunu kun moxo be xana mi hamu kundunga. Aywa, gella gana ɲi a ga da ɲa ɲa moxo da ganta xawa an ga ɲina ŋa kona da ŋana wa fahamunu xa. Waxa jama ke di an ga na ri nan tan na du tutu digame ku kono moxo ɲa i nan xusanta jaabi degeri degeri goy. An jaabindi moxo ke an ga ri na xa hitinandi. Peut-être a ga ra wa an jaabindi moxo yogo di ken na ran xa hitinandi. A na ri kiɲe digamu yogonu wa ma gajange ŋa daga bugedi ma a ga ri kiɲe dingira moxo tananu wa sere ganta kebe xanna. Noxa kesu joye buraxun cabu ɲandi kunde berni. Farenga sallallahu alaihi wasallama a ɲa sorondangani yaxaran po fosire. Sere gana ɲi an ga nan digamen koni faren dangani a gari a maxan kutundi moxo be. Faren nan tirinkana man ɲimme ga dugu tan digamenga. A ɲimme ga ra duguta lew, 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 biranbe yani, après jaabi do be ga maxa, a na ri jaabi do ke kinaŋa. Wa ŋa na tirindo hon xayi xa, xo moxu ga ɲaana moxo be nan xusanta n jaabi, mala paraxi paraxi, a ken nta ken deberini. A simmene digame ke kamma, a ga n xawa n jaabini ti jaabi moxo ke be yi, a ga na ɲi Alla ga da tuwaxu leri nan xaso, a nan jaabi tey. A ga na ɲi Alla ga me ɲa a ga da tuwaxu leri, a wa terinkere ma Alla ga na tuwaxu leri, a ga n xawa jaabiro be kono ken di, a wa ken jaabiro kono. An xawa kundu ɲeyi. Gella a ga na ɲa ganta kebe mexatu batte keri, a ra wa konnanda nantan nan daga a na yi lerini, Alla ga ni tuwaxu leri, mi ga ra an tuwaxu leri. Hinu nan xawa kundu ɲa. A do kumme tananu. Sere ga na ho deberi hara ga na ɲi an ga n xawa na koyeyi. Hiki ga masoro. Bawri digame su ge di koni moxo ɲaneyi, wa digame su ge di koni raxa woyi. An ga na ta an ga seren putuxuyen koyine waxatini yogonu di jamande a wa hitinene. Yo xa an ga na korosi, an ga n xawa konna da dingira kebe di, aywa, an ga daga na ti ke ŋal halay. Ken ŋa xati gana xa gana kiɲeno ŋa, an na kona da ŋa ne a wa ɲina a wa fahamu. A masala yogoni kaŋa xadi, xo moga ko nanti digame su ge di koni ra woyi, kono moxo woyi. An ga na hayi Allahu subhanahu wa ta'ala maxan kutonde. Allahu subhanahu wa ta'ala a hinne a da yampe kenda a butiyen cama. Junubu ŋa na humu wo humu kampeto kuɲeri, a ga ɲiɲe ke do kammu kunaxa, a ga bakka hakkende gobendi. Illa kappe takke gante di, a ga na linga Allahu subhanahu wa ta'ala dangani a wa yampana. A ga na linga danga a wa yampana. Yo, sere yogo nanu ŋa ni, an ga na ɲi, an ga digame moxon kono kunna ŋa ni, do a jukku ŋal hala ke moxonun da. Aywa, a ke a soxonten ta hiya. An ta hi yogonu xa fahamiye murunu, a ga mulla i na ken fahamu xa. Gollu buru ɲanganan xani, fasiqin xani xa. Xo i menu ga sehene te nante Alla ni yampana ɲa, i ga na gollu bure deberi, an ga na ti dangani, an ta kanna Alla yi, ou bien an di ke ɲaŋi ŋa, nden xalle ŋa ra Alla yi. I na ti ke, a ga xempe Alla n pimbane, i sere bane xalle hite Alla yi. Aywa, Alla n pimbane a ga na ɲi ken, ken nan no. Wo laxara xibaren ke ɲa ga na ken nan no, bawri ken na Alla maxa. Yo, parce que i ma hinun fahamu, fahamu moxo di a ga n xawa fahamini moxo be. Kun caranmenu, yangan xaten xibare, an na ken digame ɲa konni, kun na ŋa ni hilani a fahamundi a yangan xate ke ga ni kebe. Ken kannen ŋa na ri ya biranbe yani, an na sage hinne digamen xa koyiniya, Alla hinnen noxu. Yo, a xo sere be ga na ɲa, ga na dina ke fahamu, a ga kanna Allahu subhanahu wa ta'ala. A ga kanna Allahu subhanahu wa ta'ala. Kutuxunde hinu nda kita kebe a jotinten ŋa yi. Yo, a ra dina kere ga i kittun pilli da wa kamma ni duroxoten debere joten ŋa yi. Kun kamanno ani an ga Alla hinne ke koyini dangani hinne wunni, hinne yuruwante ke. Kanne ke be giya, kanne ke nan toxono, yo xay mexe jigiran kuti bakka Alla nemandi. Bawri jigiran kanne ke a do jote ke ga na me ɲi komen ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala wa an kisini jote ke yi. Aywa, a wa an kisini jote ke do kanne ke yi. An ga xeeri ke be mulla du dangana na ken ɲa ŋa nda. Joten do hon xanuyen ga na me ɲa ŋa, an ga jotini kebe ma Alla ga da an kisi ken ŋa, an ga kebe mulla du da ma Alla ga da ken ɲa ŋa nda. Kun kamannu xa a ga n xawa konni sere be nu ŋa ni kun ŋa nu ŋa. Xa ku be nu ga ni gollu buru ɲa ŋa na ŋa, an ga na toxo hinne ke digame ɲa gobondini kun da ŋa ni. Interna haqqile kita. Eyyo, interna haqqile kita, i ga na i serne himbe, i na kiɲe terminus ŋa, ken ni moyen taxay, xo Firawuna du. gollun ga ɲa alhala kebe di. Alla ga no daga kisken ŋa. Aywa, i go ngeri digame moxon ko, yaxambanen di dellen jimindi, ken palari men ŋutu. A ti, an geri digame kebe ko nin tirindi, sadi nga n jaabini hila. Nke geni sere be, a do ke yaxare geni sere be, a do alhala be goda. Yo, an nan pakko toxon xawan tirindini, an na du koni ndangana ngeni sere be, a da nga yere do alhala kebe. Ken palla a ti yaxamba, a ti gondanga, a ti n xawan tirindini kenŋa. I wonta dangana a ti ke toxo ɲani Hammadu bun Fazari. I ga sise tanan xore kebe maxan kutunu. Arabunun di a bane ga gemme komo karagi serey. A ti i ke toxon ni ke ɲa yi, o bugu a nanti o ri hele, ke ŋeni xaɲe ŋa. Aywa, xa hille garu ŋa daqqu xote ɲallo o kita. O ga jigi dan kuti Alla di ɲa o da a ga da ke tilli sekundu ŋeri. Aywa, o tolonŋo katta i ma Alla sa, o wa hari xumura hakka bane me ji kitana. Ken ɲa sabun ni o ga tolonŋo yere. Mo garna ko nanti biranbe yaxambaane ke geri ken digame mugoyi. Bawri yaxambaane ke ni fonnan cire ɲeyi. Yaxambaane ke xusanta hallaxere katti gida ɲaxare key. A xusa hallaxere katti gida ɲaxare key. A ti gida ɲaxare ke dangani. A ti a na doroxoto, a na ji do yigandu yogo beri mukkunun ŋa. Bawri i go ku yimme ŋere moxon da wa tuyini nanti yaxen ti maxa. Aywa, i go kebe yimme ga kamana kiti xibare ke ko, a ti i xanne ke giri. Aywa, an ga na yaxare ke ŋeri, a gemunten ga alhala kebe di, da kabana ɲirame ŋeyi, yirame ke timmante ɲani maga xiri da batten ŋa. Aywa, comme waxati gabe masalantanun di, a wa konni, hore yaxare timmanten ŋa lolo. Hara ga na ɲi kubenu ga heti silaminu wa gelli waxati danginton di. Aywa, an ga ɲini i yiramu kuku niran timmante ɲeyi. Bawri yaxare, valeur be ga yaxaren ŋa. Valeur be ga yaxaren ŋa, yaxaren pete. A do a yambanŋun ŋa, ken ta xawa ɲana hoyi, a ga sanqini yugu ncu dangani nanti hohonna i yaxen du daxamu diti ken ŋa. Hore yaxare timmante su ne ɲi dugune kennen ŋa gelli waxati danginton di, gelli waxati samanto. An ga ɲini i ga na yiramu londi noxu su, an ga ɲi yiramu kuni dakabana yiramu ɲeyi. Wa yiramu ku yimme xa timmante ɲani xa. Bawri yaxaren ni ho timmante ɲeyi. Yaxare a na ka noxon di a ga n gaba. Yaxare a yan kippene lemunun ŋa a ga n gaba. Xara lanpana ken ni yaxare ɲeyi. Ken ɲa sabu dangani i wa dura ga na durage moxo sire. Xara lemmu kubenu ga no ŋa kungeni remmu kuwa bawri i yaxana di kuɲa batten ŋa. I ga kammani wara kille, killen po sire. I me yaxen giya moxo be xa i ga alhalanu kubenu alhala ɲa moxo sire yani. Yo xa maremu o ga waxatinu kubenu di sasa. Kum soro yogonu sefendi wa kono digamun di nanti. Aywa, nanti, aywa, kiye ɲancance. Nanti kiye ɲancance. Kiyen ke ma sanse, kiyen ŋi moxondi, kiyen ma haraxi. Kiyen ma haraxi, kiye keni moxo ɲa di. Soro kuwa n paraxi. Bawri hinu ŋan xawa moxo be yi. Aywa, hingan xawa moxo be yi, an ga maxa daga ti ken kille yi. Hille geru ɲana maxa moxo a di, moxo kiba ganta xawa ɲana kundunŋa. Hadamarenmu ɲimme commencé i sage, i ga sangana ti duwa. Aywa, awa yugun karayi, awa yaxarin karayi, xa xo ga kamana yaxarin xallen ko yere, xomu o ga yaxaren dingiran kamma yere. Bawri digamen da kori nanti horo yaxare ke ga giri, a ga jankamma dagana, a ga dagana gemu hera kutu jindo yigandenŋa. Iramu kubenu gayi, iran timmante ɲani. Yo, xa an gana soro yogonu ŋeri, iramu ŋiya xifetento ɲani. Iramu ŋiya xifetento ɲani, heto ɲaniya. Heton xani gelle gelli korintaxun pobure yogo ay. Yo, xa an ke ɲimme ga Alla ra ken nema xore ɲaŋanda ŋani. Kubenu a ga dakkamana ɲiramun kitananda ŋana, an ga sage ken ɲa rono korinta ɲiramun di, an ga kullo nan duwa. Aywa, Alla gari nema kebe ɲaŋanda hila, an di ken nema na kari. Sere kebe yimme ga Alla gada ɲa sababu wa, a gada hoy ke kinanŋa, ken xasuru ke ganda ken na kari. A ɲimme ga na habe ga ɲimme ga yi, a ɲimme kutandu ga de, an da na hake, an da ga na kari. Yo xa Alla ga na haqil sere kinno su ko humantenŋa. Aywa. Mo garni kiɲe nanti hore yaxare ke ga daga jindo yigande ŋutu a dari. Bawri go ke maxa kamana ke su ko. A ti yaxare ke a yinke ke ga hanamantenŋa yi moxo be, a gemuntenŋa ni alhala ke be di. A ga daga a sankiya honne ken pallari. A ga rini yokke yogo wa tendi. Aywa, yokke ke a deberenten na ti xarsu xulle ɲa yi. Ken geni xomo ga tini karafu manu. Ma ken ga he, aywa, xo xulumba manu. Aywa, xa deberenten na ti kanŋe ɲa yi. A fakkanŋe ni jumulle. Ken ŋa kitti teni, kitti nogen xadi. Aywa, yo ke tana xawa kendi. Aywa, kitti nogen xadi, yo ke tana xawa kendi. Ken xa hakkanni, aywa, temere ɲa yi, temere ŋa kendi, a do xatini. Aywa, a do ciyen xadi gundu hon ciyenu. A ti yaxare ke do kelli katiya. Nanti in bismillah ken kamma. Yo, a ti xa yaxare ke gari sigi, batti hana kebe di. Yaxare ke xanuyen pumu bureye ke sondommen di. A di ga kammana yaxare ke hay moxo be. I ma ketina yigande ke do min ho kera ga bakka yaxare ke kitten di. Aywa, an ga serne himbe yi. Yoxu santa sugutanu yogonu simma ken batte di. Aywa, ken cuguta di, awa suguta ke noxondi. Nanti a kittun degeru ku i jogonten ŋeni moxo be i ti jaben ŋa. Xomo ga tini kebe da kitti jebe, i ga ya jeben katta tanu ko do kitti ko yaxaru ku. Aywa, nanti an tini xo a kittin degeru ku jogonten ɲani. Jego moxo di xomi xaxa n jogonten ŋeni moxo be, xaxa ni yelinŋe yogo ayi, a ga na yi xasana ga tini xaxa. Yelin binni haranperen ma yogo ani, aywa, bambaranun xanne ni yogonu ga tini a da ti kaka. Aywa, ken xaxa ke, ta kitti ke, a jogonten ŋeni, an tini xo xaxa ɲaga seren kitten di, kitten mulen sababun xadangane, an tini xo a hayi congélateur ɲa noxon, xo mu frigo noxu kebe ga galasini. Aywa, noron xa sababun dangani kiyen ŋa na taxu ken kamma a ga xajene. Yaxallaxu ku ga ŋelun xene. Aywa, a toxo a wa sugutanu ku kono daga na kundunŋa. A ti ra ken cuguta simma. A ti ken palle i ti yaxanbane ke dangani. Biranbe i duguten palle yige ŋa. I kun taxu keta i yige i mini. Yaxare ke da yigande ke taxundi ke ma ke tarigene. Xa yaxare ke mere yigande ke do mini ho ke taxundi wure nanti dangani bismillah. A sehe moxon xadi, an ga na terenke katti sehe moxo ke xa yi, sehe moxo wa ni a ga sere ɲimme xanuye lona an duti. Bawri sehe moxo yogo wa no ŋa ni, an ga na sehe seren da ŋa ni ken sehe moxo di, sehe moxo ke ma koyini nan tan kutinten ŋa ti. Yo xa sehe moxo yogo wa no ŋa na sehen sere, sehen da ŋa ni ken da, ken ɲimme habunu nanti na hawi, i da ŋa ni janka na hangi xa di, sere nga sehini da ŋa ni ke sehe moxo kundi di. A ti kun taxu yige na mini. A ti duguten palle i xortiya i ti yaxanbane ke da ŋa ni i ti ɲigo an nan pakku toxo. Nke ɲi n ga da n tirendi. Yo, après an xa yille n tirendini. Yo, alhamdulillah, o yige o fogu. O Alla ti gana ken dangen palle o wa a xa xa mamana. Yo, a ti xa, n ga kebe konan dangani, n ga n tirindini, bawra an ke ɲimme, an ŋere moxo ke. Alhamdulillahi, Alla a ra honnan cira xuɲangan xada. Bawri sere gemunteyana ŋa. Yo, a ti n ga n xibarendi, n ke yimme alhala ŋini kebe, xibare be gi n xibarundi, n ga n xibarandini ke ŋa. Yo, n xawa muru nan xa maxa, an xa ni n xibare, an xibare ŋeni alhala kebe di, a haqiqa ɲimmimme, an na ken koni nda, o maxa hoto mera huqqedi. Aywa, a ti geri ken ko, i pre, i tadanga, i ti yaxanbane ke, n ga n tirindini harsa, nan pakku toxo. Aywa, n ga da an tirindi kebe, an na ken koni nda ŋa ni. An paqiqa, an ɲimme haqiqa ŋeri kebe, an na ko, nta ho, an na maxa ho toxo nda huqqedi, n ga da tirinde ku be ni ɲaŋa ŋa, n xa nta ho toxo nda huqqedi. Yaxanbane ke ti da ŋa ni, a ti i ke xibare ŋeni kebe. Aywa, xo ma n geri tirindinde ɲa ke ɲa, bawra an tirindinde ke, a na xo a ga yaxare ke a kamma siri ŋa ni. A ti ke yaxare kundu, a ti n gira ɲaxare ɲa ni. A ti ko ke geri ken ko nanti gira ɲaxare ɲa ni, ken batteri xusanta ti ko ke da ŋa ni joye maxa. Ko mi digamen noxonde o da ko sere ga na sehanda ŋa ni maxa jo digame ke jabene moxo yogo di. Illa ma a ga na ɲi jabi ke moyinte ŋa maxa. No a ga na ɲi jabi ke moyinte ŋa nta maxa ma moxonto an ga ri no ho ko an ga nta xawa kebe kono. Yo, ke yugo ke a ga ti gira ɲaxare ɲa ni ta yugo xusanta jo a ta da ŋa ni. Bo ken ni a noxon pogu. A mini. Xo soninko n ga tini ti seren noxon ga na fogu nan kiɲe degere yogo yi, seren ga na fogu nan kiɲe degere yogo yi, tan taxa Alla tuni kama. Yo, xa biranbe daxu kere dullen diginten ŋa ya, i ga ɲa hala kebe di, i me wa ken tu xo mu masala ŋen danga ay gonu kamma. I kiri karanto ɲan kiɲe i gonŋa. Yo, xa sasa ga fogu, bawri i gonda sure ɲaŋi danga ti Alla i de ŋa kebe murunten ŋa haramaren maxunde, an ga na n pune ŋera ga la hala dalla ga demana ti demandi sire, an na ken ɲaŋa danga. Aywa, a noxon ga fogu keta a yige a mini a xusanta ti i gondanga. A ti an ta n gira ɲaxare ɲa ni ke a ti yogo. Yo, a ti an gira ɲaxare ke an tuwaxu na Alla di nanti n ke da xanu. I go nta da ŋa ni, a ti ken man, ken tin da ŋa ni kumpa di bawri an ga tirindi ku ɲaana alhala kebe di a da n payindi moxonu. Aywa, ken ŋa ken koyini ŋa. A ti ken mene nan paxlende. A ti an gira ɲaxare ke an na yaxindi ŋa forcé. Suna lunŋu maxa. A lunŋun tere an na yaxindi ŋa. Gella ŋa ma dunŋe ken xay ŋa ndo kebe naxa na koya ŋa ken ɲa geni nan keri. Nan keri na ya al gira ɲaxare ke na higiti forcé na ɲa n dunŋen ta kamma. Wa hoho ga maxa xa ŋa su xa wuttu. Bawri n ke min toxon konanda ŋa ni ba, n ke ma konanda nanti n ke ya toxon Hammad. Yalla ma ken konanda ŋa ni nan dange ba nanti n ke ya toxon Hammad. Hammadu kebe Fazari remme geni, i go kebe Arabunun do me naxa a maxan kutunten geni, nanti i gu bane kebe komo karagi i gu sire ga na i sigira be a bane raga sigiran cirono. A ti ma ken konanda digamen joŋa dunŋa ba, i go nta da ŋa na ti yogo, a ti n da n digamen mu. Yo, a ti ken ɲa sabu da ŋa ni, an na n gira ɲaxare ke yaxundi ŋa forcé ŋa, ma ken ga he nan keri, Ho ho ga maxa na wutu, an ga da ɲaxare ke maxa na wutu forcé ŋa, ke be ga liŋi nda na ɲiŋi. A ga ri da ken digame ko xadi, ken biren ŋa yaxanbane ke be a di haqilen ga do me, ken ga ni yaxanne ke gida ɲugon ŋa. A ri dellen jimindi ɲiɲen di xadi, a ga simmene i ga n xawa i gon jaabini ti ke be. I gon da digan bure ya ko. Sere be ga hinne nan ga na ɲigandi nan minindi ti Allahu subhanahu wa ta'ala. Ken dangiyen palle do haramaren maxu, maren maxu sabuda. An ke ɲigen palle ho ho ga na ɲa an ke noxon di moxo be, an ga na ɲa haranga gira ɲaxaren mulla, kono woxo woyi kundu ga he. Yo xa an ga na soxu an pankan ŋa moxo moxo. Alla wa tini o deben di menta bawri, o deben di, a ga deben di, an ga deben dunkonuntu, an ga debe dunkon maxa la hala ke be da an ga kentu. Yo xa mare me maxa ta menta debe tana di. Et puis bambaranu ŋa kono, i ti ko surunu bete boxo dese de. Tege depe. Tege depe gabe ano ŋa na a ho gabe hiti dorin kontay. An ga tege gonu ŋa lay depe ɲa na a wure hiti nanti doro ɲan konto nanti ke ɲan cigi gere tege ko dohondi. A ra ɲini tege ke doho do doho mana i goy. Bawri, bawri waxati ru goy ni haramaren me ŋa. Tege gillu ku yogo no ano ŋa ni i waxanden talla samana. Alliniya. An ga giriti kara so, an ga na ri tege ŋa na gilo gilo, an ga ɲine, an ga kampi an kitten ga kiɲe tege ke kamma bane, ta an ga du ɲine ti kara bane. Yo xa kota yogo wari nan ŋa. An ga tege depe yogo ŋa la, an ta dangina an xurungu ko xa maren me, ken bonte moxo ŋa la samana. Bawri duna i me noxo ke di, haramaren maxu ke di. Haramaren men tege n palle. An birene kundu ɲa yi ɲonta yi nangiri ɲonta kamma. Yo xa ɲonta hananu ku ga na ɲa i ga na suru an maxa, a do taxasiyen ga do me ŋa ni. Hari xora hu ŋa na ri kiɲe xadi hatta al'ana, an na hinu ku taxasini kundu ɲa yi, hinu ku daga na maxa kundu ɲa yi. Iyo, hinu kuna kundu ɲa yi, waxatinu ŋa tege gillu i waxande ken talla samana. A kota yogo yangarini tege depe yogo yi, an tanu ku wutu moxo ɲimme walla samana. Yo ken ɲa ni tege depe ncu heti dorin kontay. Yogo ke soxu duwa, bawri ke ni leminan bucinne yi. Yo xa bucinnaxu heta yaxey. Bucinnaxu heta yaxey. Aywa, dinkaxu xa heta yaxey. Hinu kunu ɲangolle ku a maxa ta, a do sagoy. Leminan fonnan xay ŋa ri dellen jimindi ɲiɲen di, a ga ri men jimindi ɲiɲen di, a di men ŋutu. A ti i wonda ŋa, a ti xirse. A tangir kebe ko nan tanke ɲani sise tanan xore ke, an tuyinte ɲani nanti yugu sire ɲaana ŋa. Wa nanti yugun kine ɲaana ŋa. Jerinton jerinten nan ke ɲa yi. Wa an bane ga na sigi dingira be yi, komo karagi yugu sire an bane ra wa a su sigiran pakka. A tangir moxo ŋa ken koyini. A tanti xa da ŋa ni kumpadi. Da angir moxon da a dangira bangandi da. Yo, a ti xa. A xa ga na xenin ke nanti an nin jambana. An ga na xenin an nin jamban pay alhala ke be di kundu. Aywa, a xa ɲa sababu wa, a xa din keri xa. I kallen dangiyen palle xadi, a xadi i gira ɲaxare ke wutu forcen kamma. A do kitiro honu benu gi maxa yera xara kunci wutu forcen kamma. Bawda xadi ke keri kita i gira ɲaxare ke bane an toxo. Yo, a ti ken ni lebu ɲa ya xa da ŋa ni. Bawri geti lebu ɲaana ŋa. Lebu ɲaana xa da. A xa kun coro meni me, meni me he, a xa su wusuru. Koma ɲimme geri ko moxo be. Yo, an ke ɲimme bane wa sikki komo karage sigira ŋa. Yo, i ke leminan bucinne. Gajaŋe kuntiya. Gajaŋe kenti kitte di. A xa ga na ri nanti xawa xenni ke. Ni du i gira ɲaxare ke wutu, a do gi kitiro honu, i ke kallen palle. Yo, ken ni lebu ɲa xa da bawru ken na xale muraxu ɲi. An coxunte ŋa na yandunŋa, an ga mulla hindangando sere naxa xana ncanga, yigun cange. Xana me ɲi dombi baraŋa. An ɲimme soxunte ŋa nduwa, an na tuwaxu ɲa roneti. A ga na tuwaxu le de, a xa ni moxon cirondi. Ken bire ŋa keta, an ga na kamanni, ay me a ga sigan kane. Bawra ay me ga na tu nanti i ra nta sikan kane, a na karagollo no hanken di a ga wurunu. Yo, xa ay me ga sigan kane, ken ŋure na ga soxunte ɲani do. Yo, ken bire ŋa an ga na rani, Eywa, i gu sireŋe na ŋa, an da ɲi dombi mbaraɲe. Yo xa kundu ma ken ni jambe ɲa, lebu ɲa na xa dangani ken na xa lemburaxu ɲa koyini. Gella gana ɲi, a ga soxunten ŋa i nanti i gu suru ɲa na xa yi. A ga perente ɲani gajaŋen ŋa, a xa do a ga me yuguna me ɲi bara ŋa xa na ncanga. Gelli ke ŋa ni 10 ŋa, jambe ɲani de. Yo gella a ga soxunten xoni geyi. A xa ni n xa dugundi honne, xa na waxati lemane kini ŋa ni moxon cirondi. Ŋa ni moxon cirondi. Aywa. O gana me ɲi bara ŋa, ke ŋure ni ndu ŋa xa dangani nanti n xawi n gijimmen taxunu xa gijimmu ŋa. Parce que ke ŋa ɲini n xadi moxon cirondi ndi n ga wallen bertin kara ŋa nan citu. Aywa, n cajun kamma, si n cajun kamma. O na me ɲi sangara ŋa. O na yigun canga. Gella xa ganin ni, xa ganin keri kembire ŋa kita. N gira ɲaxare kebe hay ke, ken na xa xalle ɲi. Yugo ke ti, a ti a gari ken digame ko, i gari ken digame mugu noxu be yi. I ti an da digamen cu ko. Eywa, digamen to kuma ko gan digame ke soxini, o perente ɲani. O ra tankina ŋa an nan giri, an nan moxon cirondi. Yugo ke ille a kono xade, a ti teliman ki ga ɲaxali. Bawri ke me maxa hiyay maxa hollono ke lemine ya. Ama kiɲe i su ko humante ŋa de. I ke bane harni yugo ke maxa huwa sasa. Ke lemina mucine wa maxa honu sasa. A gida ɲaxaren ŋa i na halali. I na gida ɲaxaren palali. A kitiro honu ŋa i na ken xa halali. Yo, a ti i ga ɲaxali buru ŋa ni. A te an ti noxo turi ɲa hayroni di. Parce que i ke ke maxa ke yaxare ɲi xalle, ke yaxare nda kabana, ke ɲi ke xalle ŋa kita. Iyo, i tani moxon cirondi. A ti ken batele xusa sage kati kapalle mukuwa. I daga i da moxonun koni da. Yaxare ke i ga da harampure ŋiri moxo be. A do yaxambane ke me ga ali hala ke be di. Yo xa i la kono i kapalle muku da. I ti yaxambane ke i ga da ŋiri ali hala ke be di. A do ke do ke yaxare bare ga lato baka debe dunko ŋa na liki gunne di yere. Ke ŋa koni nanti ke go xa hiti bakara ɲugoy. A da giri jaabi, jaabindi moxonu kubenu di. A ti ra kun moxon ci koy kapalle muku da. Yo xa digamen legeru ŋa i ti kapalle muku da. A gira ɲaxare ke ken xoni, sere be ga na kitan tuma. Wa naburun gabe ɲani maxa xadi tilli se ke noxondi. Yo xa xa tuwaxun na le di sere wo sere. A ga na ɲa sababu wa, a ga na yaxambane ke ni, ken kama ɲa ga na yaxambane ke ni. Eywa, gira ɲaxare ke, a ɲana ke ɲa xallen ŋa, eywa, naburu kuwa ken xawa ken ŋa halati. Yo, parce que a ke ɲimme maxa, a ke ɲimme soxonte ŋi do, a ke maxa yaxare ɲi ke a xalle. O maremu an ga sedine himbe yi. I wondi moxon cirondi, yaxambane ke a dagi moxon cirondi. Aywa, i wo ke gadi ke ko i kapalle mu xadi, xadi moxon cirondi. Gajanŋen xanne maxa i na me ɲi i gumbara ŋa i na sanga. Yo lemina mbuccinne ke gadi moxon cirondi. A ri mexe ɲira mullondi. Ni gawalle ŋutu na berti karaŋa. Nan cetu i sincajun kamma. Ken palle a gira ɲaxare ke garaba su gilli. Yugo ke ga setu sin kamma gira ɲaxare ke ra sin, aywa, n xarabe. A ra sin xarabe, a da raga. Ni kitello alkarabun ŋa. Yaxanjinun ŋa kammana mbugu. Awa kammana ŋu wi xanne ke da wa kono nanti wayi ke takken bono koy. Koy ke harni hele ke kundo aba. Ku soro menime, menime, menime. Kudi ke axin bane ya harni meɲi. Yo xa a da suguta yogo sugu no ŋani. Suguta kebe a ga i gira ɲugo ke xali hana Allahu subhanahu wa ta'ala. Bawri Allah ni tunkanŋa, an ga na xali hohon xali heyi. Dan xana xu yaxe maxa an coxuntenge, ko ŋa ke hita yaxe ŋa de. Xa an coxuntenge nanti xali hoho ke, Allah na xali hana. Gella ga na ɲi hi ke gan xawa korosini su, Allah wa korosini. Korosinde ke a gan cirite. An coxuntenga kenŋa, an di kolla xenni mariɲa a giri sondo meɲe, haqilen da taxasi. Mare me jaabi do be ga na buganda ŋa ni kendi, a ɲimme wa ke ŋa la. Xa an ga na kuwa na ɲi a ma giri sondo me ke ay lakken ko ŋe ɲa ni ke ŋa ta. Ke ŋa go a ɲimme ga na ti horonto, horonto xa ko ŋe da rakke bini ba. Horonto, a konŋen nta laxe bini. Yo xa an ga na horonto lo a laxen di, an ga na yille sehene tu horonton ŋa. Ken toxen daga na taxu mancondo me ɲi. A di gidaɲugon xaliha Alla yi. Bawdu suguta ke da wa kono nanti ke ya ni ke dangani gidaɲugon ŋa. A sigi dangani gidaɲugun cigiran ŋa. I hajun ga kebe a ga n xawa ɲaani da i keti filla ɲaran ŋa a da ɲaŋi da. A ga n xawa tora be ɲontono bakki i kamma a keti filla ɲaran ŋa ti Alla yiden ŋa a da ɲaŋi da. Yo xa kisu ko humanten ni Alla xallen dangiyen palle ya. Awa gidaɲugo ke jakkini. Ke kota hulane do ke kota hulane janjo a ya nda wutu. Kin bakkando kin xannandi jakkinde be ga linŋa danŋa, awa kammana jakkinde ko gidaɲugo ke kamma a do a suroyen da. Yo mare muslamaxu kore o wa famunu. Suroye katti gidaɲaxarun ŋa a sire ɲani howani dina ke me wa mulla. Hara ga na ɲi dina ga hiti haramaren maxu ke wa mulla. Haramaren maxu ŋa mulla na suroye ɲa katti gidaɲaxaru kuwa. Gidaɲaxaru ku hara ga na ɲi i ga na yexiya i kinanu gani banna xoro xore ɲi. An gode bane kebe garo ŋa na an ga na koporo bugay na kine yi ken da linŋa danŋa. Kinan xalle ŋa no ŋa ka kinan xalle do gidaɲugon xalle nta bana. An ga n xawa ŋa xinde manati kebe an na demati ken ŋa. A yugumma sakketi a yaxarimma. Na sababu do meniya. وليس الذكر كالأنثى. An dina ke di Qur'ana ke meri Alla digan xanne ɲani. Aywa, biranbe Mariyamu ma Imurana dunkonu, kubenu geni Allan kanna nan xorondo batta nan xoronŋa. Imurana yaqqe ke ga a gari layidu ŋutu Alla danŋa, Alla gani ku lemme, lemme ke ma gari ɲa xidi mandanayi Alla danŋa. Yo, a haqilen ni lemmen boy a yugu maɲa kamma bawri xidi mandu ku ho gabe anu ŋa nan gaba yugu ɲanci kitey. Maxa Alla honi hinunŋa, kebe ga linŋa Alla danŋa wa deberni, a ga n xawa moxo be ya wa ɲana kunnunŋa, hara ga na ɲi an ke ɲa gama a sababunun pamu. Yo xa Alla di ɲa lemme ngari teri, lemme ke aywa a ɲa yaxare ɲe. Xa Alla wetu a gari kebe teri. Yo xa hora yaxare ɲani a da layidu ɲa wutu Alla danŋa nanti Alla gani ku lemme. Yo xoma ma duranko nanti an ga ni ku kundu, mais a haqilen xon lalle ɲugo ɲa di. Yo xa gari te ken ŋutu. Alla ga da ku lemme, lemme daga ɲa yaxare ɲa yi, a ti Alla danŋa, a ti kamantun kan Alla. An gari ŋori jaxa kebe nda teri de. Yo xa nda teri, ngari kebe teri, yaxare ɲa ni. Yo, an ke ŋalla woy tuxa, yugo do yaxare nta bana. Yo xa, an ke ŋalla na tu ngari kebe teri, xa yugo do yaxare nta bana de. Yo xa, a gari layidu xanne kebe baganda ra bagandi ti yaxen ŋa. Bawri hinu yogo nano ŋa ni ken capacité ŋa yigonde a ra ga deberni ti Alla yide ŋa ken ni yigon tadi an moxo ɲa yi, a tege moxo ɲa ni ken ŋa. Hinu yogo nano ŋa ni yaxaren xa capacité lanta permene, a ra nta toxo a ra ga kumpinu deberni, a xallen buraxu heti a tege moxo ɲa ni ken ŋa. An ga mulla na hinne hamu ken di joy maxa, Alla wa ɲini yaxare a do yugo yaxi do dunŋa na ɲi. Gide yaxare ke a ga na ɲi gide ŋa a na sare xogone ke kane sino hilli ma sino sikki. Ken palle a na ri yaxi don kita, a yaxi do ke me tanuwa, a wa ɲi ŋa na yaxi do ke bambunu i me du. A na yaxi do ke me tserandini waxatunu ma terende ŋa na toxata, aw a ra ga na ti kitte ŋa tete, koko tete. Kiyen da mbosi tete, kiyen da mbosi. Gella raganta wutu, legernu ŋa ma ragarna wutu. A ga sara yaxare ke demana lemme ke, xore ŋa na commencé rini. Xa ŋa na yiri, an ga na ŋeri, ga na commencé kiɲene sino ɲeriya. Xogona yugo ke ga na ɲi kiɲene sino ɲeriya. Xogona yaxare ke ga kiɲe sino segiya. An ga ɲini hingana xoto gajaŋe ŋa na bugi do me naxa, gida ɲaxare ke ra nta sikka kane. A ra nta sikka kane. An ga na kemen cada, an ga ɲini tanke bendo ko buncuna kunde ɲi. Gida ɲaxare ke ra nta sikka kane. Yo waxatunu a wa i du demana ti baxabaxandun ŋa, gida xuke baxabaxande. Bawri a ra hanken puta kane. Yo, a ga na ɲa haqilante ya, wa ɲi ŋa na baxabaxana. Yo, lemina xo ke noxu ŋa, an ga ɲi xogone ke wa ɲi ŋa na kanna. Yo, xa i ga na commencé de kiɲene sino 13 yi, i go ŋa 13 ŋa, yaxare ŋa 15 ŋa, ma 14, ma 15, kati kundi ngirano. An ga ba hari yaxare keme hillo ra ntaxa sikki gilo yigo ke kane. وليس الذكر كالأنثى. Yo ken ni tolongontaxu yogo yi, xo masala ŋen ta ken kamma. Yo digamen noxondi ta na nkore katte honne. Giranɲaxare ke, a di giranɲugo ke jakki bawda a sigara giranɲugun cigiranŋa. Magarna ko sugen noxondi. I ke giranɲaxare ke giranɲugo ke gana ɲagana toxo ke di, ke gajaŋe di. A wo kita taxen taxi ke dangani dingirai. I legarni i ga ɲiɲe ɲawure. Ke ŋeni kallenŋa. A gidanɲugo ke ŋeri ken digame mugu. A da ken cugu ta gidanɲugo ke xawu. A di sinjugon koppa kati gidanɲaxare key. Parce que ken ɲa kara ko inte ɲana da koppa. A da gidanɲaxaren jaabi ti sugenŋa. A xari sugu tayigo bagandi na koy gidanɲaxare ke nanti gidanɲaxare ke nan payindi. Gella Alla gana xanu i garni kaba kontan pibe deberi ke gajaŋe kundudi. Yuxa. A ti yugu surun pilli gana meɲi, ay jerinton gana meɲi. Keda koy nanti kene jerinte ɲe, keda koy nanti kene jerinte ɲe gana meɲi. I hilli di bane ken xoni nan cago jenanta bane ŋa. Yo, a ti ken waxati wa, a taw ŋa ɲini jerinta sage ke, ke ɲana wale ŋuttu. Yo, a ti xa i di gana birse medi. Ketundu moxo yi wa ken deberini, ken ŋeni gundungullen ŋana i ketundini xaɲo honŋa waxati moxo du benu wa, i ni ken ɲa deberini gidanɲaxare ni kilen taxunde gella Alla gana xanu. A ti wi ket filla ɲaran deberini, i wa soro ku gajaŋa katta kudaŋani. Aywa, i toran na maxari kiɲe i gidanɲaxare ke. Yo xa hinu na Alla xalle ɲe, a rawa ɲana i gi haqilen ga kebe di ken tanan xaraga ɲana. Yo xa ra ko i gidanɲaxare ke ya ti. I wa noxudun xullahu digame kinni i gidanɲaxare ke gella gana ɲi i yonki ŋana toxo gajaŋe ke di. Bawri hinu na Alla xalle ɲe. Alla gana xanu kebe nan deberi ke ŋa ɲana. Gelli yonki ŋana toxo gajaŋe ke di. I wa murunu gidanɲaxare ke maxa. Amma i di toxo yugu ku maxa de. I ga sangana teni. I da ken xa kona da a ni kilen toxo de ken. A gani ken ko gidanɲaxare ke i hilli su do wuye ŋa me gidanɲaxare ke mexusanti du sampa i yaxa laxunŋa. A gari yaxa laxun campa a ti. A ti wa tange muruna Allahu subhanahu wa ta'ala. I gidanɲaxare ke, i gidanɲugo ke garne ke hasande be ɲaŋi dangani, i ni i gidanɲaxare ke ɲi, i gidanɲugo ke ɲi, xonnu ŋa sangana tey, i ra ken muru Alla ma, i di ken tange muru Alla yi, xonnu na maxa sangati gidanɲugo ke. Ken palle, gidanɲugo ndi kitten putu kati gidanɲaxare ŋa. Aywa, jero be ga yaxu kuwa. A da jero ke yanqandi baka yaxu kuwa. A tintoy ni men jimindi kattey. Na i gidanɲaxare ke na a yaxu kudo men xana nun cugu. Komi na no embrasser. Xanuye nkuɲindi moxonu woy gono ano kunŋa, aywa, soroy gono maxa. A gidanɲaxare. Alla ga, an si, Alla ganta sere suyexini. An lenmu wa kendi, an carano wa kendi. Aywa, a wa ken moxo xadi, an gana hara ɲimme yoxu yaqen xadi. Hara ɲimme yoxu yaqen xadi. Aywa, i wa tonga dangini do menaxa, na a xandun cumbu, na sumbu, aywa, na a te, a yaxu kudo menaxa teŋe ke dingiranŋa yanqana. I na no ŋa embrasser, na no ncugu, xanuye ntagumance wani kenŋa. A da ken deberi gidanɲaxare ke, ken palle, a di sinkoppa. Yugo ke ti a tagara jere ko bugu yaxu kuwa. I ke geni ke masaranŋe su kona a kamma ga gemu yeberi ken ni jero ɲene. Yo, a te ga jero ku ga bugu yaxu ŋa i ke me yaxu ngeri jero ken ngeri lato yendi. A ga alhala kebe di. A ta antino go kamme ngana hina sasa kundu. Tebullu ngana ko huma me kamme, kammondi. Bite mangaro. A ta ngana i sedne himbe yi. Kiye ngana ille bujoxene baki do menaxa ken tebulle noxondi. Kiye ke xure ke garni soxan kamma moxo be angoli, angoli nxeye ke. A ti yaxa laxu kuɲaŋi dangani ke ŋa alhala di. A ti ken palle i sere me. Aywa, i ko ke a tolonŋi kunŋa. A ga telenŋi a ti dangani jama damma. A ti ke simme maxa o kumu kuɲana xay. Gella ga na ɲi ken ɲa ga na ɲi xa ni n xibaare ti ken ŋa. Parce que o muku ɲaana xa yi, a xa ri xala xali halanun ko o ra jindo i ganden kina xa yi. O xa gella ga na ɲi mukuntaxu ke xari ken ŋa ra hon karan ŋa. A xa na mulla o n canga, yugun bara ɲa kamma, a xa ni n tuwaxu lo ken xadi. A xa ni n tuwaxu lo ken xadi, isan o ga n xawa kebe deberini, o na ken deberini. Yugun ti dangani ti na mukaxu ŋa ra hon karan ŋa illi, i na mulla i n canga. I ga na walen kita, kebe ga liŋi danga i wa ken deberini, ken ŋa na a gida ɲaxare ke do naburun ŋa. Mare muslima o karenda ma, an ga serne himbe fonnan xayi ke ti danga. Yo, a ti gella xa soxunten ga duwa, bane, bane. Bane, bane. Xorna me ɲi dombi baran ŋa. Bawri i gun cangara ɲani. Hibe gi hunende hune ken naxa an na ken koyan punen ŋa. A tanga senne himbe i gusiri bane wano ŋani ken xusanta présenter nanti, aywa, i ke da.